Vesi on üks põhilisi aineid meie maailmas ja seda kasutatakse sageli soojusmasinates töövedelikuna. Paljud elektrijaamad kasutavad aurujooseadmeid, et muundada soojust mehaaniliseks tööks, mida omakorda kasutatakse elektritootmiseks. Vaatame, kuidas aurujooseadmed töötavad ja mis nende ringprotsessid on. Esiteks vaatame, kuidas erineb Carnot ringprotsessist. Reaalses elus ei ole võimlik ega praktiline kasutada Carnot ringprotsessi. Seega on mõned põhierinevused aurujooseadmete ja Carnot ringprotsessi vahel. Esiteks, kokkusurmine ja paisumine ei toimu isoentroopiliselt. See tähendab, et näiteks energia läheb kaduma pumbas ja turbiinis. Teiseks, surutakse kokku ainult vedelikku. Carnot ringprotsessis oli alguses vedel ja aur koos. Aga vedeliku kokkusurmine nõuab vähem tööd kui gaasi ja vedeliku segu kokkusurmine. Sellepärast reaalses protsessis jaotatakse täielikult, nii et vesi kondenseerub ja pumbas on ainult vedelik. Ja kolmas, turbiinis esineb ainult aur. Ja see on sellepärast, et veetilgad võivad kahjustada turbiini. Carnot ringprotsessis oli vedelik ja aur koos, mis oleks väga raske turbiinidele. Kui vaatame aurujooseadmete põhilist ringprotsessi, siis see koosneb viiest sammust. Esiteks vett surutakse kokku pumbas, siis vett kuumutatakse katlas ja tekib aur. Aur siis kuumutatakse veel ülekuumendis ja seda tehakse nii, et turbiinis oleks ainult aur. Ja siis auru viiakse turbiini, kus see paisub tehes tööd. Ja peale turbiini auru jaotatakse kondensaatoris, nii et see muutub taas veeks. On mitu viisi, kuidas seda põhilist ringprotsessi muudetakse või kohandatakse. Muudatusi tehakse selleks, et tõsta protsessi tõhusust, kuigi selles protsess muutub keerulisemaks ka. Näiteks selleks, et tõsta kasutegrit, tihti kuumutatakse auru taas peale esimest turbiini. Selleks on paigutatud vahe ülekuumendid. Siis saab auru viia läbi teise madalarõhuturbiini enne, kui see läheb kondensaatorisse. Ja elektrijaamas tihti mõlemad turbiinid on samal võllil. Kasutegurit võib veel tõsta, kui lisada veel vahe üle kuumendamise samme. Ehk kui taas kuumutatakse teine või kolmas kord. Kuid iga järgneva üle kuumendamise samm muudab protsessi kallimaks ja kasutegurit tõus muutub järjest väiksemaks. Seega mingil hetkel ei ole enam kasulik lisada uusi samme. Teine viis, kuidas tõsta kasutegurit, on kasutada osa auru selleks, et soojendada. Toitevee kuumutamine nõuab päris palju energiat. Kui esiteks osaliselt soojendame toidevet madala kvaliteedi auruga, siis me ei pea kasutama nii palju energiat katlast vee soojendamiseks. Tavaliselt seda tehakse nii, et peale esimest turbiini osa auru suunatakse eelsoojendisse. Ülejäänud auru kuumutatakse taas ja viiakse edasi madala rõhu turbiinise. Seega eelsoojendamisega osa auru tööst jääb saamata, aga kuna vähendame selle kaudu soojus, mida on vaja katlast, siis kogu protsessi kasutegur tõuseb. Ja nagu me Carnot ringprotsessist õppisime, soojusmasina kasutegur sõltub palju temperatuuride vahest. Kui tõstame auru temperatuuri, siis on võimalik ka suurendada kasutegurit. Reaalses protsessis materjalide temperatuuri ja rõhutalluvus paneb paika protsessi ülemistemperatuuri. Uuemaid materjale ja valmistamismeetodid on lubanud nüüd kaasaegsetel protsessidel jõuda tingimusseni, milles vesi on isegi ülekriitilises olekus. Ülekriitilises aurujooseadmes vett pumbatakse kõrgema rõhuni, mis ületab vee kriitilisrõhku. Kui vett seejärel kuumutatakse kõrgema rõhu, siis ei toimu aurustamist. Vesi on hoopis ülekriitilises olekus ja on võimalik saavutada kõrgema temperatuuri. Tänapäeva arendatakse aurujooseadmeid, mis töötavad järjest kõrgemal temperatuuril ja rõhul. Kõige uudsemate protsessidega sihitakse temperatuuri, mis on kuskil 700-760 graadi juures, ja tahatakse kasutada rõhku, mis on kuni 350 baari. Kui temperatuur on nii kõrge, siis on võimalik saavutada kasutegurit, mis on kõrgem kui 50%. Kui need protsessid on keerulised ka, näiteks sellistel tingimustel teras enam ei pea vastu, ja on vaja kasutada spetsiaalseid nikli sulameid. Nüüd vaatame, kuidas saame teha termodünaamilisi arvutusi aurujooseadmete jaoks. Kasutame näitena ülekriitilis ringprotsessi. Oletame, et ringprotsess läbib järgmised punktid. Ja esiteks paneme need tingimused kirja Pythonis. Siin kasutame numpi. Ja see numpi as array funktsioon võtab sisendina Pythoni järjendit.
ja siis väljastab nõmpi massiivi. Nüüd on lihtne arvutada energiat igal punktil. Kui on teada kaks olukuparameetrit, siis saame teisi termodinaamilisi parameetrid arvutada olukuvõrrandiga. Siin kasutame Q-prop paketti ja siin ühe rehega saame arvutada kõik entalpiad. Nüüd saame arvutada tööd, mida antakse mõlemale turbiinile. Kuna juba arvutasme entalpiat, siis peame lihtsalt lahutama entalpiat enne turbiini entalpias peale turbiini. Saame sarnaselt arvutada, kui palju tööd on vaja teha pumbaga. Kui liidame kõik konvertus kokku, siis saame teada, kui palju tööd antud protsessiga saab teha. Nüüd, kui jooksutame skripti, näeme, et väärtus on negatiivne. Töö siin on negatiivne, kuna süsteemi seisukohast tööd tegemine tähendab, et energia väljub süsteemist. Nüüd saame edasi arvutada, kui palju soojust antakse. Jälle saame kasutada arvutatud entalpiaid ja lihtsalt lahutame. Kuna teeme nüüd, kui palju kasulikku tööd saame ja kui palju soojust anname, võime arvutada protsessi kasutegurit. Jooksutada skripti näeme, et protsessi kasutegur on 38%. Nüüd kokkuvõttes, reaalses aurioseadmes välditakse faasi muutus pumbas ja turbiinis. Sellepärast ülekuumendatakse auru enne turbiini ja täiesti kondenseerutakse auru vedelikuks ringprotsessi lõppul. Erinevalt ideaalsest protsessist, energia läheb ka kaduma pumbas ja turbiinides. Ja põhilist ringprotsessi on võimalik muuta selleks, et saavutada kõrgemat kasutegurit.